Patrymau iaith diwrnod 9. Sir y Fflint. Mynediad. Day 9 Language Patterns. Your day in Sir y Fflint uses all of the main patterns from the Mynediad course. Here's a quick review of the main grammar points and patterns from the units at the beginning of the course. Rhif 1. Recap the main patterns. Remember the main irregular verbs that you were introduced to at the start of the course? Bod, gwneud, mynd, cael, dod. Let's look back at the uses of these irregular verbs you've learnt so far. Bod in the present tense. Dwi. Dwi ddim. Ydw i? Ydw. Nac ydw. Rwyt ti? Dwyt ti ddim. Wyt ti? Wyt. Nac wyt. Mae o. Mae hi. Dydy o ddim. Dydy hi ddim. Ydy o? Ydy hi? Ydy? Nac ydy. Mae Edward. Mae'r plant. Dydy Edward ddim. Dydy'r plant ddim. Ydy Edward? Ydy'r plant? Ydy? Nac ydy. Ydyn? Nac ydyn. Da ni. Da ni ddim. Da ni? Ydan? Nac ydan. Dach chi? Dach chi ddim. Dach chi? Ydach? Nac ydach. Maen nhw. Dydyn nhw ddim. Ydyn nhw? Ydyn? Nac ydyn. Bod in the imperfect tense. Something that has happened in the past for a period of time and is now finished. Roeddwn i. Ro'n i. Doeddwn i ddim. Do'n i ddim. Oeddwn i? O'n i? O'n. Nac o'n. Roeddet ti. Doeddet ti ddim. Oeddet ti? Oeddet. Nac oeddet. Roedd o. Roedd hi. Doedd o ddim. Doedd hi ddim. Oedd o? Oedd hi? Oedd? Nac oedd. Roedd Edward. Roedd y plant. Doedd Edward ddim. Doedd y plant ddim. Oedd Edward? Oedd y plant? Oedd? Nac oedd. Oedden? Nac oedden. Roedden ni? Doedden ni ddim. Oedden ni? Oedden? Nac oedden. Roeddech chi? Doeddech chi ddim. Oeddech chi? Oeddech? Nac oeddech. Roedden nhw? Doedden nhw ddim. Oedden nhw? Oedden? Nac oedden. Bod in the future tense. Mi fydda i. Fydda i ddim. Fydda i? Bydda. Na fydda. Mi fyddi di. Fyddi di ddim. Fyddi di? Byddi. Na fyddi. Mi fydd o. Mi fydd hi. Fydd o ddim. Fydd hi ddim. Fydd o? Fydd hi? Bydd. Na fydd. Mi fydd Edward. Mi fydd y plant. Fydd Edward ddim. Fydd y plant ddim. Fydd Edward? Fydd y plant? Bydd. Na fydd. Byddan. Na fyddan. Mi fyddwn i. Fyddwn i ddim. Fyddwn i? Byddwn. Mi fyddwch chi. Fyddwch chi ddim. Fyddwch chi? Byddwch. Mi fyddan nhw. Fyddan nhw ddim. Fyddan nhw? Byddan. Bod as an imperative. Rhaid. Rhaid i mi goginio. Does dim rhaid i mi goginio. Oes rhaid i mi goginio? Oes. Nac oes. Rhaid i ti. Does dim rhaid i ti. Oes rhaid i ti? Oes. Nac oes. Rhaid iddo fo. Rhaid iddi hi. Does dim rhaid iddo fo. Does dim rhaid iddi hi. Oes rhaid iddo fo? Oes rhaid iddi hi? Oes. Nac oes. Rhaid i Edward. Rhaid i'r plant. Does dim rhaid i Edward. Does dim rhaid i'r plant. Oes rhaid i Edward? Oes rhaid i'r plant? Oes. Nac oes. Rhaid i ni. Does dim rhaid i ni. Oes rhaid i ni? Oes. Nac oes. Rhaid i chi. Does dim rhaid i chi. Oes rhaid i chi? Oes. Nac oes. Rhaid iddyn nhw. Does dim rhaid iddyn nhw. Oes rhaid iddyn nhw? Oes. Nac oes. Gwneud in the past tense. Mi wnes i ddawnsio. Wnes i ddim dawnsio. Wnes i ddawnsio? Do. Naddo. Mi wnes ti. Wnes ti ddim. Wnes ti? Do. Naddo. Mi wnaeth o. Mi wnaeth hi. Wnaeth o ddim. Wnaeth hi ddim. Wnaeth o? Wnaeth hi? Do. Naddo. Mi wnaeth Edward. Mi wnaeth y plant. Wnaeth Edward ddim. Wnaeth y plant ddim. Wnaeth Edward. Wnaeth y plant. Do. Naddo. Mi wnaethon ni. Wnaethon ni ddim. Wnaethon ni? Do. Naddo. Mi wnaethoch chi. Wnaethoch chi ddim. Wnaethoch chi? Do. Naddo. Mi wnaethon nhw. Wnaethon nhw ddim. Wnaethon nhw? Do. Naddo. Mynd in the past tense. Mi es i. Es i ddim. Es i? Do. Naddo. Mi es ti. Es ti ddim. Es ti? Do. Naddo. Mi aeth o. Mi aeth hi. Aeth o ddim. Aeth hi ddim. Aeth o. Aeth hi. Do. Naddo. Mi aeth Edward. Mi aeth y plant. Aeth Edward ddim. Aeth y plant ddim. Aeth Edward. Aeth y plant. Do. Naddo. Mi aethon ni. Aethon ni ddim. Aethon ni? Do. Naddo. Mi aethoch chi. Aethoch chi ddim. Aethoch chi? Do. Naddo. Mi aethon nhw. Aethon nhw ddim. Aethon nhw? Do. Naddo. Cael, in the past tense. Mi ges i ginio. Ches i ddim cinio. Ges i ginio? Do. Naddo. Mi ges ti. Ches ti ddim. Ges di? Do. Naddo. Mi gaeth o. Mi gaeth hi. Chaeth o ddim. Chaeth hi ddim. Gaeth o? Gaeth hi? Do. Naddo. Mi gaeth Edward. Mi gaeth y plant. Chaeth Edward ddim. Chaeth y plant ddim. Gaeth Edward? Gaeth y plant? Do. Naddo. Mi gaethon ni. Chaethon ni ddim. Gaethon ni? Do. Naddo. Mi gaethoch chi. Chaethoch chi ddim. Geithoch chi? Do. Naddo. Mi geithon nhw. Cheithon nhw ddim. Geithon nhw? Do. Naddo. You have also learnt how to use gan with bod to indicate possession of something. Mae gen i broblem. Sgen i ddim problem. Sgen ti broblem? Oes. Nac oes. Mae gen ti. Sgen ti ddim. Sgen ti? Oes. Nac oes. Mae gynno fo. Mae gynni hi. Sgynno fo ddim. Sgynni hi ddim. Sgynno fo? Sgynni hi? Oes. Nac oes. Mae gan Edward. Mae gan y plant. Sgan Edward ddim. Sgan y plant ddim. Sgan Edward. Sgan y plant. Oes. Nac oes. Mae gynno ni. Sgynno ni ddim. Sgynno ni? Oes. Nac oes. Mae gynnoch chi. Sgynnoch chi ddim. Sgynnoch chi? Oes. Nac oes. Mae gynnyn nhw. Sgynnyn nhw ddim. Sgynnyn nhw? Oes. Nac oes. Rhif 6. Rheolau treiglo. When do I have to mutate? Here's a recap of which letters mutate. A few mutation rules to try to be aware of. Soft mutation. After the patterns gwneud, mynd, and dod in the past tense unless blocked by dim. After the prepositions o, i, am, ar, at. Adjectives after yn. Feminine nouns after the definite article. Adjectives after feminine nouns. After dy, when it means your something. After ei, when it means his something. Nasal mutation. After fy, when it means my something. After yn, when it means in a place. Aspirate mutation. After ei, when it means her something. After a, a, ag. Don't worry too much about this at the moment if you're finding it confusing. You can still be understood even if your mutations are not always correct.